ሰላም ሰላም ውድ የዩቲዩብ ተከታታዮቻችን እንደምን ሰንብታችኋል? መንበረ ነኝ ከቦንጋ ዩኒቨርሲቲ። ሁሌም የዩቲዩብ ተከታታዮቻችን ስለሆናችሁ እንዲሁም አጋራችን ስለሆናችሁ ተመልካቾቻችን ስለሆናችሁ ከልብ እናመሰግናለን። ይህን ዩቲዩብ ቻናል ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ያላረጋችሁ አሁንም ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ በትህትና እንጋብዛለን። ያላወቁትን ለማሳወቅ በጋራ ለመማርና አንድ ላይ ለመሄድ ስለሚያስፈልገን ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ በፊዚክስ ሁለተኛው ሌክቸር መጥቻለሁ። ሞሽን ኢን ቱ ዳይሜንሽንስ። እኔ ያው ለማታውቁኝ ወይም ደግሞ ለቻናሉ አዲስ የሆናችሁ መንበር እባላለሁ። አሁንም በድጋሚ ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ያላረጋችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ግቡ። ላልደረሳቸው አዳርሱ። ስለዚህ ከምንም ነገር ትምህርት ይበልጣልና ያው ትምህርትን በደንብ ማበረታታት ያስፈልጋል በሀገራችን ኮንቴክስት ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ምን ላይ የምናየው ሞሽን ኢን ቱ ዳይሜንሽን የሚለውን ማለት ነው። እንግዲህ ከመጀመሪያው ስላይድ እንደምታዩት if this clause ask me for one more decimal on I'm going to throw up ያ ማለት ምንድነው? ሁሌም ምን ማድረጋለን? ሙቭ እናደርጋለን። ሲሄድ የሚያግደኝ ነገር ካለ ሙቭ አደርጋለሁ ማለት ነው። ሶ ዛሬ የምናየው ሞሽን ኢን ቱ ዳይሜንሽን ይሆናል። ባለፈው ትምህርታችን ላይ ስለ ዋን ዳይሜንሽናል ሞሽን አይተናል፣ ኦር በአንድ ዳይሬክሽን ብቻ ማለት ነው። አንድ ሰው በአንድ ዳይሬክሽን ብቻ ሲንቀሳቀስ አይተናል። ዛሬ ደግሞ በሁለት ዳይሜንሽን፣ ለምሳሌ እነዚህ ሰዎች እንደምታያቸው በሚሄዱበት ዳይሬክሽን የሆነ ነገር ቢያጋጥማቸው ልክ እንደሚመለሱ ነው የሚናገረው ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ በሁለት ዳይሬክሽን እናያለን። In coordinate cases, there are two coordinates, x እና y የሚባሉ ኮኦርዲኔቶች አሉ። እነሱን ኮኦርዲኔቶች የምናየው ይሆናል ማለት ነው። ባለፈው ያየናቸው like position, velocity እና acceleration በአንድ ዳይሬክሽን ያየናቸው ዛሬ በሁለት ዳይሬክሽን እናያቸዋለን ማለት ነው። Just as in one dimension, in two dimension, an object's motion is completely known if its position, velocity and acceleration are known. ስለዚህ በአንድ ዳይሬክሽን ይሁን በሁለት ዳይሬክሽን ቬሎሲቲ፣ አክሰለሬሽን እና ፖዚሽን እስከታወቀ ድረስ አንድን ፖዚሽን ምን ማድረግ እንችላለን? ፕሪዲክት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። there is a position vector r and position vector r አለች። in terms of unit vectors discussed last time for the object at position x, y ባለፈው ላይ ስለ ቬክተር ስናወራ xy ስፕሊቲንግ ወይም ደግሞ በy እና በx ዳይሬክሽን x sin x cos ቲታ and y sin ቲታ ያየነው ማለት ነው። በx እና በy ዳይሬክሽን ወይም ደግሞ ሪዛልታንት ቬክተር ላይ ስናይ ማለት ነው። ስለዚህ እሱ ወደዚህ ወደ ፖዚሽን አፕሊኬብል ይሆናል ማለት ነው። these are applications of vectors. so r is equals to x in the i direction plus y in the j direction ማለት ነው። i እና j ምንላቸው እንደምታውቋቸው i በx ዳይሬክሽን ነው ያለው always and y ደግሞ በj ዳይሬክሽን ማለት ነው። it may be negative or positive directions. For an object moving r depends on the time. That means አንድ ሰው ሁሌ በተንቀሳቀሰ ቁጥር ምን አለው? ሰዓት አለ። በሰዓት ነው የሚንቀሳቀሰው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ሰዓት ምን ያደርጋል? ይጠብቆ በሚጓዝበት ሰዓት በዛ ታይም ስላለው the position is on one in depending on the time. so በታይም ነው የሚገለጸው ማለት ነው። so r of t ማለት r within specified time is equivalent to what? The x of t in the i direction plus y of t in the j directions. so ሁለት ዳይሬክሽን አለው ማለት ነው። ያ ማለት two dimensional motion የምንለው አንደኛው በx ዳይሬክሽን ያለው ሞሽን ነው፣ ሁለተኛው በy ዳይሬክሽን ያለው ሞሽን ነው። then their resultant is what? The displacement. ባለፈው ያየነው ሪዛልታንታቸው የሁለቱ ሪዛልታንት like Pythagoras theorem x square plus y square አድርገን ብለን የምናገኘው እሱኛው ምን ዳይሬክሽን ብለን እናየዋለን? that is resultant position ብለን እንጠራዋለን። Suppose that an object moves from point A in the RI to the point B to the RF. RF means a reference position ማለት ነው in the XY plane. Assume that ይሄ ሴል እንደምታያችሁ ይቺኛው ሴል ለምሳሌ ይቺ RI ነች, this one is RF. then ይሄ RI የምንለው this vector, this is change in R. ይቺ change in R የምንላት ደግሞ ምንድነው? that straight line. assume that ይሄ ላይን አለ፣ ልክ ይሄ ስትሬት ያልሆነው ላይን አለ። ስትሬት ላይን ያልሆነው ላይን ከዚህ ተነስቶ የሚሄደው ይሄኛው ምንድነው? this path ነው፣ ዲስታንስ ነው። this is not displacement, ዲስታንስ ነው።
ስለዚህ ይህችን ዲስታንስ ወይም ደግሞ ይሄን ፓዝ ልክ ይሄ አርአይ ከዚህ ተነስቶ እዚህ በሚደርስበት ሰዓት ይችኛዋን ይሄንን ወይም ደግሞ ይሄኛውን እንደኔ የሆነውን ነን ስትሬት የሆነውን ላይን ስትሬት ፎርዋርድ በሆነ ላይን ስናገናኘው ምን ይፈጥርልናል? this is RF that means resultant position ይፈጥርልናል ማለት ነው። that is ይሄኛው የፓዝ ነው and this one is what a shortcut for the movement ይሄ የመጨረሻው ባጭሩ የምናገኘው ወይም ደግሞ ሾርትከት የሆነውን ወይ የምንከተለው ከሆነ ያ ዲስፕሌስመንት የምንለው ነው። this is known as displacement ነው። displacement ማለት that is the final displacement, the final distance minus the initial distance ነው። that is RF minus RI. RF ይሄ ነው maximum distance, this one is RI ነው። so this is change in R from here to here። አሁን ወደ ዲስታንስ ስለተሰጠን RI እና RF የሁለቱ ዲፈረንስ ምን እንለዋለን? change in RI ነው which is a displacement vector የምንላት ማለት ነው። if this happen in a time change in is equal to TF minus TI ነው. so the average velocity is change in R over change in T ነው። average velocity የምንለው the change in displacement, that means the resultant displacement divided by the total time or the change in time, that means change in time also is final time minus initial time. And this is the average velocity is this one, and obviously this is the same direction as the displacement. This is obvious. አሁን የኛው ስፔሻሊ እንደዚህ አይነት ነገሮች መቼ ነው የሚመጡት? ወይ ለምሳሌ 12 ክፍሎች ናሽናል ኤግዛም በሚወስዱበት ጊዜ ወይም ደግሞ ኢንትራንስ ኤግዛም ሲወስዱ እንደዚህ አይነት ኮንሴፕቹዋል የሆኑ ነገሮች ይመጣሉ። ላይክ ለምሳሌ velocity is equals to change in R over change in time ተብሎ ይሰጣችሁና ላይክ ፎርሙላ ነገር በምርጫ መልክ ምን ይሰጣችኋል? ኮንሴፕቹዋል የሆነ ነገር for example if a ተብሎ the displacement or the velocity is in the same direction to the displacement, the velocity is in the opposite direction to the displacement, or velocity and displacement have no related direction ከተባለ ይሄኛው ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። the velocity, the direction of the velocity is depending on the direction of the displacement, so the velocity moves towards what? The direction of the displacement. You must know this one or these relations. So it is independent of the path between A and B. That means the direction of the velocity is independent of the path between A and B. So በምን ነው ዲፔንድ የሚሆነው? velocity በዲስፕሌስመንት ነው ማለት ነው። it is not on the path. በፓዙ አይደለም ዲፔንድ የሚሆነው velocity direction በዲስፕሌስመንት direction ነው ማለት ነው። as change in t gets smaller, that means change in t በጣም smaller and smaller approximately 0 የሆነ ሲሄድ clearly that A and B get closer and closer together. የዚህ ጋር እንደምታዩት like ታይም በጣም ትንሽ እየሆነ በሄደ ቁጥር A እና B approach ይሆናሉ ወይም ደግሞ at the point ይገናኛሉ ማለት ነው። so just as in one dimensional motion. So during this time you can define that the instantaneous velocity at any instant, the instantaneous velocity means the velocity at any instant of time or at a point of time, at a point or a specific point, that velocity is called instantaneous velocity bar. ወይም ደግሞ that is linear velocity ምንለው like በone dimensional motion ላይ specified time ላይ የምንፈልገውን velocity ያ velocity ምን ይባላል? that is called instantaneous velocity ይባላል ማለት ነው። instantaneous velocity create የሚሆነው when there is time difference between the motion, በሁለት ሞሽኖች መካከል ምን ካለ ነው የታይም ልዩነት ካለ ያኛው ምን ብለን እንጠራዋለን? that is called change in or instantaneous velocity ምንለው። average velocity ምንለው over an infinitesimally short period of time. average velocity ምንለው ባለፈው እንዳየ ነው final displacement minus initial displacement or over final time over minus initial time ነው that is average velocity ነው. but when change in t or final time minus initial time approach to 0, then the velocity at that point is called instantaneous velocity ብለን እንጠራዋለን። ስለዚህ ዲፊኒሽኑን ኮንሴፕቱን ማወቅ any derivation ለመስራት በጣም ይጠቅመናል ማለት ነው። so that is in mathematically ይሄ እንዴት ነው የምንሰራው? there is limit and derivative የሚባል አለ። limit and continuity ምናልባት አብዛኞቻችሁ 12ኛ ክፍል ላይ የምትማሩት ነው የሚሆነው። ፕሪኢንጂነሪንግ የሆነ ተማሪ ይሄንን ተምሮ ስላለፈ that much ከባድ አይሆነውም ኮንሴፕቱን ለማወቅ። so the limit has changed approach to 0 of the average velocity is called instantaneous velocity ይባላል ማለት ነው።
Instantaneous velocity ማለት v is equal to dr by dt ማለት the derivative of the displacement over the derivative of with respect to time ማለት ነው. Normal dt means with respect to time ማለት ነው. So the derivative of the displacement with respect to time is called instantaneous velocity ብለን እንጠራዋለን. So the magnitude of velocity of vector v is equivalent to speed. የቬሎሲቲ ማግኒቲዩድ ምንድነው? ኦልዌይስ ስፒድ ነው። ስፒድ ፕላስ ዳይሬክሽን ኢኳልስ ቱ ቬሎሲቲ ብለናል ባለፈው ማለት ነው። ሶ እሱን ነገር በደንብ ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሶ it is always important to understand the difference between vector and scalars. ሶ ይሄን ነገር በደንብ አንደርስታንድ ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። I'm using earphone for clarification of sound problem. So for object moving from A to B, there is in the XY plane, velocity change means the initial final velocity minus initial velocity. That means final velocity. No? This one is the initial velocity, and this happen in time. This happen in time throughout. If there is final velocity, there is final time. If there is initial velocity, there is also what? Initial time. Because any motion, ማንኛውም እንቅስቃሴ በማን ዲፔንድ ይሆነ ነው? በታይም ዲፔንድ የሆነ ስለሆነ ማለት ነው። So this happen in time. So average acceleration also like that of ልክ ቬሎሲቲን ድራይቭ እንዳደረግ ነው አክሰለሬሽንም እንደዛ ነው የሚሆነው። አክሰለሬሽን ማለት ደግሞ that is change of v over change in t ነው። That is called average acceleration. That means final velocity minus initial velocity over what? T final minus t initial ማለት ነው. That is called average velocity. Sorry, average acceleration እንለዋለን እሱን ማለት ነው። Assuming that this figure is in xy plane አሁን ሁለት ዳይሜንሽናል ሞሽን ነው ያየን አይደለም። ይሄንን ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል። በይሄኛው ኮኦርዲኔት ስካል ድረስ there is ri, there is rf, initial displacement and initial final displacement አለ። ስለዚህ የሁለቱም የሚያገናኘው this shortcut is called average velocity ብለን ጠርተነዋል። So the tangent point in the velocity is called the acceleration ብለን እንጠራዋለን። ይሄኛው ታንጀንሲው acceleration ነው። So here resultant of velocity ነው ማለት ነው። As both the speed and direction of velocity change over an arbitrary path ማለት ነው። ይሄ path ምንድነው? arbitrary change የሚያደርገውን ቼክ ለማድረግ ነው። At tangent get smaller and smaller similar to that of velocity. like velocity drive እንዳደረግ ነው instantaneous velocity drive እንዳደረግ ነው acceleration instantaneous acceleration አለው። that means the acceleration at specific point ማለት ነው። የራሷ የሆነ በተወሰነች ፖይንት ላይ እዛ ላይ የምናሰላት acceleration instantaneous acceleration ይባላል። ያንን የምናገኘው ልክ እንደ velocity time very small and small ሲሆን ማለት ነው። that means at specific point ማለት ነው። So the acceleration is the time derivative of what? The velocity through a specific time. So 2D motion or two-dimensional motion. 2D means two-dimensional motion ማለት ነው። At constant acceleration ምን ይመስላል? ምንድነው? two-dimensional motion at constant acceleration and at variable acceleration ምን ይመስላል የሚለው እናያለን። Motion in two dimension, there is an xy plane can be treated as two independent motion in x and y directions. So two dimensional motion consider ስናደርግ ሁለት አይነት ዳይሬክሽኖች እንዳሉ ኮንሲደር ማድረግ እንደሱ ከሰሙም እንደምንነጋው ሁለት ዳይሜንሽናል ማለት በሁለት ዳይሬክሽን ማለት ነው። So motion in x direction doesn't affect the y motion and motion in y direction doesn't affect the x motion. So one is independent of the other. That means the motion in one direction is independent of what? The motion in the other direction. That may be xy, that may be xz, or that may be yz plane. So አንድ ሰው ሁለት ዳይሬክሽን ካለው ስፔስ ላይ ከሆነ ሶስት ዳይሬክሽን ስላለ ሁለቱን ነው የምንመርጠው xy or xz or yz or yz xz z yz ማለት ነው። ሶ ሶስት ዳይሬክሽን መምረጥ እንችላለን። ግን አንድ ሁለቱም ወደ ሁለት የተለያየ ዳይሬክሽን መሆን አለባቸው። Suppose that object moves from ri to b. That's ሁለቱም m b displacement velocity አላቸው። So in the xy plane its position is clearly changing with time. So acceleration is constant. Acceleration constant ሲሆን የምናገኘው ኢኩዌሽን ምን ይመስላል?
ይሄ ዲስፕሌስመንታችን ነው። ዲስፕሌስመንት እንግዲህ ባለፈው እንዳየነው VIT plus 1/2 square ብለን ነበር። there is a RI ከየት መጣ ብለን ካየን A is starting from what? Its own initial displacement. That means ለምሳሌ አንድ ሰው ከዜሮ ተነሳ ካልተባለ በስተቀር ከዜሮ ከተነሳ this RI become 0 but አንድ ግን ይሄኛው ኮኦርዲኔት ስለሆነ XY ኮኦርዲኔት ከሆነ ለምሳሌ X ከማን ተነሳ ብንል ከሁለት ላይ ተነሳ ብንል there is what? Initial displacement አለ ማለት ነው። So initial displacement is called RI እንለዋለን። ይሄ ደግሞ initial velocity VI times T that is initial acceleration and 1/2 s squared is parabolic displacement የምንለው ይሄኛው ፓዙ ፓራቦሊክ የሆነው ነገር ካልኩሌት የሚሆነው በዚህ ፎርም ነው ማለት ነው because t square indicates that there is a parabolic path which is passing through some point ማለት ነው አንድ ፖይንት ላይ ፓስ የሚያደርግ ምን አለ ፓራቦሊክ የሆነ ፓዝ አለ ማለት ነው this is starting from here RI ከRI initial ወይም ደግሞ ይሄ RFR ፋይናል ማለት ነው so በሱ ላይ ፓስ የሚያደርገው ነገር ፓዝ calculate የምናደርገው በዚህ ፎርሙላ ነው ማለት ነው if its velocity also changes with time it is accelerating if its acceleration is constant a is constant so as it's in one dimensional motion we can write that vectors vf is equals to vi plus at ምን ከሆነ ነው ይሄ ልክ እንደ one dimensional motion like either x direction or y direction ማለት ነው so በሱ ፎርማሊቲ ካልኩሌት እናደርጋለን ማለት ነው there is summary of two dimensional motion በሁለት dimensional motion ልክ one dimensional እንደሰራ ነው አንድ dimension ለምሳሌ በx ከሰራን in the x direction ነው y ከሰራን in the y direction ነው the only difference between one dimensional and two dimensional motion is only this one የባለፈው ለምሳሌ restriction አልነበረው one dimensional motion ሲሆን x ወይም y ብለን ሪፈር ማድረግ አይጠበቅብንም if it's one dimensional motion but two dimensional motion ሲሆን ግን in the x direction distance አለን in the y direction distance አለን ማለት ነው there is also initial and final distance so there is xf አለ ወይም ደግሞ initial final position ማለት ነው yf is the final position then velocity as the final position is equal to what velocity in the initial distance plus what acceleration in the x direction times t because x ያልነው ወይም ደግሞ initial and final acceleration ያልነው ለምንድነው we said that acceleration is what constant acceleration ምን ብለናል እዚህ ጋር constant ነው so በሁለቱም በቨርቲካልም በሆሪዞንታል ሞሽንም ፖዚሽን ፋይንድ የምናደርገው በዚህ ፎርም ይሆናል and also velocity ማለት ነው at constant acceleration the next important parts for this two-dimensional motion is the projectile motions as you know like engineeringoች እንደምታውቁት like pre-engineering ወይም ደግሞ 12ን አልፋችሁ ወይም ደግሞ 10ን አልፋችሁ 12 የመጣችሁ like grade 9 ጀምሮ አለ projectile motion ስለዚህ ከዛ 12 ያክል የሆነ ተማሪ ያቃል ማለት ነው ይሄ ስለዚህ projectile motion is always describing in two-dimensional motion ሁሌም projectile motion ሁለት ዳይሜንሽን እንዳለው ማወቅ ያስፈልጋል projectile motion በዛ መንገድ ነው ካልኩሌት የሚደረገው እዚህ ነው ይሄን እንደምታዩት በሙሉ ይሄን ቀስ ብላችሁ ብታዩት በደንብ ይነግራችኋል ላይክ ለምሳሌ ይሄ ምንድነው እቺን በደንብ ብታዩት thanks to the innovative labs of teacher Harab kernel physics quickly become stable high most popular courses so ይሄኛው ልክ ይች ለምሳሌ ይሄን አስቲም ለምሳሌ ይሄን የውሃ ማፍሰሻ ነገር አድርጋችሁ ብታስቡት የሆነ ቦታ የተቀምጦ ነው የሚያፈሰው ልክ እሱኛው ላይክ ቦይ አይታችሁ ከሆነ ስፔሻሊ ሩራል ኤሪያ የምትኖሩ ሰዎች ታውቃላችሁ ወይም ደግሞ ውሃ ላይክ በጆግ ይዛችሁ እንደምታፈስ ብታፈሱት there is what ምን አለው የራሱ የሆነ ዳይሜንሽን አለው ሲወርድ ማለት there is an inclinations and also there is parabolic motion አለው መሬት እስከሚነካ እሱኛው ልክ መሬት እስከሚደርስ ድረስ ያለው ምን አለው there is two dimensional motion ነው horizontal and vertical motionም አለው projectile is an object moving in two dimensions under the influence of earth's gravity its path is called a parabola as I said before like parabolic የሆነ motion ያለው motion የሚንቀሳቀስበት parabolic እንዲሰራ የሚያደርገው there is due to what an earth's gravity ማንኛውም motion ብትወረውሩ ልክ ወደ ላይ የወረወራችሁት በሆነ parabolical motion ወደ መሬት መመለስ ግዴታ አለበት because there is what effect of gravity
ሜቢ ይችን ሞሽን የምታስታውሱ ልጆች ካላችሁ ማቴማቲክስ ላይ ስትማሩ ማቴማቲክስ ላይ there is sequence and series የሚባል ትምህርት አለ። አይ ቲንክ 12 ክፍል መሰለኝ። sequence and series ስትሰሩ ይችኛዋን ላይክ ቦል ለምሳሌ ቦል የሚያነጥር ሰው ማለት ነው። ቦል ቅርጫት ኳስ እያነጠረ የሚሄድ ሰው ፓራቦሊክ ሞሽን እየሰራ ነው የሚሄደው። ሶ ልክ አንዴ ነጥራ የምትተዋት ኳስ ወይም ደግሞ አንዴ ነጥራ የቆመች ኳስ በአንዴ መሬት አትቀርም ማለት ነው። መሬት አትቀርም። እየነጠረች ስሎ ዳውን እያደረገች ነው ዜሮ የምትሆነው ማለት ነው። ሶ this kind of motion is like that one። ይሄኛው ልክ እንደዛኛው ሞሽን ነው ሙቭ የሚያደርገው ማለት ነው። ይሄኛው ፕሮጀክታይል ሞሽን ያደርጋል። ፕሮጀክታይል ሞሽን have many real applications። በጣም ብዙ አፕሊኬሽን ስትማሩ always ማንኛውም ትምህርት አዶፕት የሚደረገው ተማሪ ማስታወስ ያለበት ማንኛውም ተማሪ ሲማር there is what every education is have its own importance። every subject ማንኛውም ሰብጀክት ማተር የራሱ የሆነ አፕሊኬብል ኤሪያ አለ። ሶ እሱን ጨምሮ ማየት አስፈላጊ ነው። ስፔሻሊ በዚህ ዘመን ሁሉም ቴክኖሎጂ ቅርብ ስለሆነ እሱን ነገር በደንብ ማየት ያስፈልጋል። As I said before, projectile motion is a motion of an object that is projected into the air at an angle። ወደ ኤር ፕሮጀክት የሚደረግ ነው። የራሱ የሆነ አንግል አለው። according to this angle there is what two directional motion አለው። ሁለት ዳይሜንሽናል ሞሽን የሚሆነው በአንግሉ አማካኝነት ነው። ወደ ኤክስ ኮምፖነንት አለው፣ ዋይ ኮምፖነንት አለው። ሶ በሱ አማካኝነት ፕሮጀክት ይሆናል ማለት ነው። near to the earth surface the acceleration on the projectile is downward and equal to 0 to 9.3 sorry 9.8 ነው። it's always constant assumptionally የምንወስደው 9.8 ነው ብለን ሶ acceleration due to gravity is always downward motion ያለው ሁሌም ይሄን ማስታወስ ግዴታ ነው። downward motion ያለው ሶ እንግዲህ ጋሊሊዮ ጋሊሊን አብዛኞቻችሁ ልታውቁት ትችላላችሁ። ጋሊሊዮ ጋሊሊ one of the creators of what gravity ግራቪቲ እንዳለ ቼክ ያደረገ ወይም ደግሞ ግራቪቲ ኮንስታንት እንደሆነ ለሁሉም ነገር ያረጋገጠ ሰው ነው። ስለዚህ እሱን ታውቁታላችሁ። displacement velocity are vectors they are components of the motion that can be treated separately። እንግዲህ ፕሮጀክታይል ሞሽን ስናሰላ ቅድም ያየናቸውን ኮምፖነንቶች በሙሉ there is displacement there is velocity and there is what an acceleration due to gravity። አሁን ላይ አክሰለሬሽን ሳይሆን acceleration due to gravity ይቀየራል ማለት ነው። because consider የምናደርገው እሱን ነው። there are also equations like in the x and in the y. One dimensional motion constant acceleration equations for x and y are separately. But one dimensional motion ሲሆን an acceleration due to gravity in the x direction is always 0. ገብታችኋል? ይሄን always understand ማድረግ ያስፈልጋል። acceleration by x direction is always 0. It's always 1. And an acceleration in the y direction is maybe plus or minus 1. Where? ይሄ plus or minus 1 የሚሆነው መቼ ነው? ላይክ ለምሳሌ አንድ ሰው ወደ ላይ ቢወረውር አንድ ኦብጀክት ወደ ላይ ቢወረውር an acceleration is what in opposite to the object አይደል? ወደ ላይ በሚወረወርበት ጊዜ acceleration always ወደ ታይ ነው ሪታርድ የሚያደርግ so acceleration during this time is negative። acceleration ደግሞ አንድ ሰው ልክ ድሮፕ ቢያደርግ ወደ ታች ቢጥለው ላይ ሆኖ ወደ ታች የሆነ ኳስ ቢወረውር the acceleration for this object is acceleration due to gravity which is called positive። በዚህ ጊዜ ፖዚቲቭ ነው ምክንያቱም the motion or the movement of an object is what toward the gravity ወደ gravity ነው ያለው ሲሚላር ነው ዳይሬክሽናቸው so በዚህ ጊዜ ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ነው። for downward is positive so if the down is negative sorry ይሄኛው downward ሳይሆን upward ነው upward በሚለው ይስተካከል ኔጌቲቭ የሚሆነው upward ሲሆን የታይፕ ኤረር ነው። And the initial x and y component of the velocity are become adopted as x motion in the x component or ደግሞ በx direction ያለው v final is equals to v initial which is always constant። ገብታችኋል? ባለ ቅድም ልክ እንትን ስንሰራ v final ማለት ምንድነው ብለን ነበር? v initial plus acceleration times time ነበር. But acceleration due to gravity in the x direction during projectile motion is 0. So 0 ከሆነ a times t ምንለው 0 ይሆናል so final velocity is equal to initial velocity and the displacement in the range ወይም ደግሞ in the distance due to the x direction is xi plus
vxi times t. That means vxi is always initial velocity ምክንያቱም ከፋይናሉም ከኢኒሺያሉም እኩል ስለሆነ ማለት ነው። And v final in the y direction is what? Vy final plus gt, because gravity is not zero in the y direction. It may be negative or positive. Positive negative ሊሆን ይችላል እንጂ በy direction it is always 9.8. And in the y direction there is final displacement in the y direction. by direction የራሱ የሆነ y displacement አለው. So that is called y initial displacement y አለ initial ምክንያቱም የሚነሳበትን አናውቅም። ለምሳሌ እኔ አሁን ከምድር አንፃር ከሆነ መወረውረው እኔ ከእጄ ላይ የሆነ ኳስ በወረውር በy ዳይሬክሽን ያለው ዲስታንስ የኔ ቁመት ነው የሚሆነው ማለት ነው ምክንያቱም ከመሬት አንፃር ነው የሚታየው ስለዚህ እሱ ኮንሲደር ሲደረግ that is yi የምንላት ይችኛዋ this yi is the initial displacement in the y direction and vyi times t plus 1 over 2 gt square. This is the final displacement in the y directions. And there is one general formula in the y directions. Vy final square is equals to Vy initial square plus 2g into y final minus y initial. ያው ይሄንን ሪአሬንጅ ብታረጉ የምታገኙት ሪዛልት ነው ይሄኛው ማለት ነው። ሶ ለምሳሌ ይሄኛው ምን ሳይሆን ነው ታይም ባይሰጣችሁ if time is not given you can find either v final or y final in from these equations. So equation ማያዝ የሚጠቅመው like የሆነ equation ከተሰጠ አንድ given ይሰጣችኋል ከተሰጣችሁ given አይታችሁ ነው አንድ ሰው given equation የሚሰራው ወይም ደግሞ ጥያቄዎችን የሚሰራው ከተሰጠው given አንፃር ያንን አይቶ ነው just verify የሚያደርገው ፎርሙላዎቹ የትኛው ፕሮፐር ፎርሙላ የምትመርጡት ወይም ደግሞ ሴሌክት የምታደርጉት የተሰጣችሁን given ካጠናችሁ በኋላ ነው ማለት ነው we will do solve problem after the completion of this chapter in another lecture. There is a simplest example here. A ball rolls across the table to the edge and falls off the edge to the floor. It leaves the table at time t is equals 0 and analyze x, y and y parts of the motion. እንግዲህ ይሄ በአማርኛ ሳብራራላችሁ ምንድነው አንድ ቦል በቴብል ላይ ተንከባላ መሬት ወደቀች ስትወድቅ t 0 ነበር ሶ ይሄንን ስናየው ኢኩዌሽን ኦፍ ሞሽኑን ለማውጣት አሁን ይሄ ብዙ ከባድ ነገር አይደለም in the y or in the vertical direction ወይም ደግሞ in the y direction down is positive ምክንያቱም ከቴብል ላይ የወደቀችው as I said before ከላይ ከወደቀች ግራቪቲ ምንድነው ብያቸዋለሁ ከተወረወረ ወይም ከወደቀ ፖዚቲቭ ነው ወደ ላይ ከተወረወረ ግን that is negative so there is no y component in here direction so yi is equal to 0 initial 0 ነው and vyi also 0 so vy final ምን ይሆናል ማለት ነው initial 0 ከሆነ initial 0 ነው ምክንያቱም ድሮፕ ነው ምንም ሰው አልገፋትም ስፒድ initial speed የሚኖረው ሰው የሚገፋት ወይ ሰው የሚወረውራት ሲሆን so vy final equals to g times t ነው and y final is what 1 over 2 gt square because እዚህ ጋር ምን ብለን ነበር yi plus vit plus 1 over 2 gt square ነበር so yi 0 ነው vi 0 ነው so 1 over 2 gt square ይቀራል ማለት ነው y final and in the x component there is no x component of the acceleration due to gravity the x component 0 ነው ብለናል it must be ይሄን ኦንላይን ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል ምንም አይነት ጥያቄ ውስጥ ፈተና ሲመጣ x final ፈልጉ ከተባለ it's always v final ፈልጉ ከተባለ it's always x ከv x i ጋራ ከኢኒሻሉ ጋር እኩል ስለሆነ ማለት ነው ስለዚህ it's normal እሱን ነገር ካልኩሌት ማድረግ አይከብድም so vx final is equals to vx initial and x final is equals to vx initial times time ይሆናል ማለት ነው so formulas are always it's not ይሄኛው ምንም አይነት ግርታ ሊፈጠር አይገባም ማለት ነው the ball rolls across the table and falls off ያው ለምሳሌ ይሄ እንደምታዩት ይሄ ቴብል አለ እዚህ ጋር ቴብል አለች ከዚህ ቴብል ላይ ፎል ብታረግ ቀጥታ ዳይሬክትሊ እዚህ ጋር አትወድቅም እዚህ ጋር የሆነ ፕሮጀክት አድርጋ ነው እዚህ ጋር የምትመጣው ፕሮጀክት ታረጋለች አሁን ዳይሬክትሊ ፎል ካረገች በዚህ ነው የምትመጣው ቀጥታ በዚህ ነው ነገር ግን እዚህ ጋር የሆነ የራሷ የሆነ ኢኒሺያል ካለ በዚህች ጋር ነው የምትመጣው ማለት ነው so there is x and y components throughout what the motion of the ball ቦሏ መሬት እስከምትነካ ድረስ x እና y ኮምፖነንት አላት ማለት ነው ስለዚህ ከዚህ ላይ የምናወጣው በጣም ይሄንን ሲሪየስሊ ፕሮጀክታይል ሞሽንን በደንብ ማጥናት ያስፈልጋል ማለት ነው
ለምሳሌ ፕሮጀክታይል ሞሽን ስታስቡ ኦልዌይስ ወደ ላይ ሙቭ የሚያደርጉ ነገሮች ላይክ ሚሳይልስ ሚሳይል is one of the real applications of projectile motion ሚሳይል ምንለው ላይክ ከመሬት ተነስቶ በፕሮጀክታይል ሞሽን ነው የሚሄደው የሆነ መሬት ላይ የሚያርፍ ነገር ነው ለምሳሌ ሚሳይል የሚተኮሰው ወይ ሰው ሊመታ ነው ወይ የሆነ ነገር ሊያፈርስ ነው ሶ ያንን የሆነ ቦታ ላይ ከዚህ አስነስተ ነው በአየር ላይ ነው የሚሄደው ልክ እዛ ቦታ ላይ እንትን ሲል ፕሮጀክት አድርጎ ነው የሚሄደው ፓራቦሊክ ሰርቶ ነው የሚሄደው ስለዚህ እሱኛው ዲዛይን ሲደረግ ሪል የሆነው ዳይሬክትሊ አፕላይ የሚደረግ ፕሮጀክታይል ሞሽን ነው ላይክ ፕሮግራሜብል ቢሆንም ላይክ ለምሳሌ እስራኤል ባለፈው ፓሌስታይንን ስታወድም የተጠቀመችው አይረንዶም ይባላል ይሄ አይረንዶም ዳይሬክትሊ የሚጠቀመው ፕሮጀክታይል ሞሽን ነው አይረንዶም ማለት ምንድነው ለምሳሌ የሚተኮሱ ሚሳይሎችን ማክሸፊያ መንገድ ነው ወይም ጸረ ሚሳይል ማለት የሚመጡትን ሴንሰር በሙሉ እየፈለገ የሚያከሽፍ ነገር እሱ አይረንዶም ይባላል ኤግዛክትሊ እሱ የሚጠቀመው ማለት ነው ፕሮጀክታይል ሞሽን ነው ስለዚህ if ይሄ ፕሮጀክታይል ሞሽን የራሱ የሆነ በርግጥ ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ ቢኖረው ይሄኛውን ግን አፕላይ ታደርጋላችሁ ማለት ነው ስለዚህ ፕሮጀክታይል ሞሽን is one of an interesting area of physics ለፊዚክስ አንዱ ኢንተረስቲንግ ኤሪያ so there is summaries that የተነጋገርንባቸው ሰመሪዎች ናቸው so እነዚህ በሙሉ the speed in the x direction is constant and in the y direction the object moves with constant acceleration g ይሄ ስፔስ ሁሌም ኮንስታንት ነው ይሄን ማስታወስ ያስፈልጋል ማለት ነው the physics of projectile motion አሁን በፊዚክስ projectile motion እንግዲህ ፊዚክስ ላይ ነው ያገኘነው so the vertical y parts of the motions ምን ይመስላሉ vyf is gt and y final is 1/2gt square ነው if there is ምን ከሌለ ነው ይሄ vertical motion ከሆነ ብቻ ምንም አይነት ኢኒሺያል ቫልዩ ከሌለ ማለት is the same as free fall free fall ማለት ይሄ ነው free fall የሚሆነው ማለት ምንድነው there is no initial velocity there is no one initial ምን የለም distance የለም so initial velocity 0 ነው ማለት there is free fall ማለት but in the x direction there is always what initial velocity it doesn't matter ከፍሪ ፎል ጋር አይገናኝም ማን የሆሪዞንታል ላይ ያለ ቬሎሲቲ ኢኒሺያል ቬሎሲቲ ከፍሪ ፎል ጋር አይገናኝም ፍሪ ፎል ላይ የሚሄደው ማለት ነው y initial ወይም ደግሞ v y initial ማለት and the horizontal part is v final is equals to v initial in the horizontal motion so is a motion at constant velocity ማለት ነው ምን ሲሆን horizontal ማለት ነው so an object projected horizontally will reach the ground at the same time as an object dropped vertically from the same point so x and y are what independent ምንለው ለዛ ነው ምክንያቱም horizontally projected ሲደረግ y አለው then x አለው ማለት so one is independent of the other in general case አሁን ይሄ ልክ ሚሳይል አልፋችሁ ቅድም ለምሳሌ አሁን ይቺ ኢኒሺያል ፖይንት አለችን ይቺ ፋይናል ፖይንት አለችን ሚሳይል ከዚህ ጋር ተተኩሶ ልክ እዚህ ጋር እስከሚደርስ ድረስ የሚሄድበት ወይ ወይም ደግሞ ሙቭመንት የሚሰራው በማን ፕሪንሲፕል ነው በፕሮጀክታይል ፕሪንሲፕል ነው ስለዚህ ሁሌ ተማሪ ሲማር ማድረግ ያለበት ምንድነው ሁሌ አምሮ ማዘጋጀት ያለበት ለፈጠራ ለምሳሌ አንድ ሰው ፈጠራ ክሪት ለማድረግ ኒው አይዲያ ክሪት ለማድረግ ኒው ዴቨሎፕመንት ወይ ኒው ቴክኖሎጂ ዴቨሎፕ ለማድረግ ሲፈልግ v ኖት ኮስቲታ ለምን ይጠቅማል የሚለው ማወቅ ይተበቅበታል ማለት ነው ላይክ ሚሳይል አሁን ዝም ብሎ ተፈጥሮ የተገኘ ወይም ላይክ እንደ ልጅ ክሪት የተደረገ ነገር አይደለም from the scratch ትንሽ ነገር ተጠራቅመው እነዚህ ነገሮች ተጠራቅመው ፊዚክስ አፕላይ ሆኖበት ፕሮግራሚንግ አፕላይ ሆኖበት ሜካኒካል ዲዛይን አፕላይ ሆኖበት የተሰራ ስራ ነው ስለዚህ እነሱ ነገሮች ወይም እዚህ የምንማረው ትምህርት በሙሉ ነገ አዲስ አይዲያ ክሬት እንድናረግበት ነው ላይክ ለሀገርም ላይክ since our Ethiopia is developing countries so we must what develop sustainable developments for the future so future of technologies ለመሆን እያንዳንዱን application area ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው and the parabolic shape of the path is real so ይሄኛው the horizontal direction is vx naught that means v naught times cos theta normally v naught is constant for y and x ለyም ለxም ማን ነው v naught ነው initial velocity ነው ያ ቬሎሲቲ ወደ x እና ወደ y ዳይሬክሽን ምን ይደረግ ፕሮጀክት ይደረጋል ማለት ነው so ይሄ v naught in the x in the y ዳይሬክሽን አለው ማለት ነው so there is an angle theta በዚህ ጊዜ acceleration in the x direction in the y direction ምንድነው ኔጌቲቭ ነው why ወደ ላይ ነው ፕሮጀክት የተደረገው እንደዚህ ስለሆነ ወደ ላይ ስለሆነ ፕሮጀክት የተደረገው ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው
So neglecting air resistance ስናደርገው ነው ኖርማሊ ግራቪቲ 9.8 የምንጠቀመው ማለት ነው። So ዲያግራሙ ጀነራል ዲያግራሙ ይሄን ይመስላል። እንዴት ነው ፕሮጀክት የሚደረገው throughout? So at this point vy is equals to 0. እዚህ ፖይንት ላይ አክሲደንታሊ ማለት ነው አክሲደንታሊ እዚህ ፖይንት ላይ እንትኗ የምትወረወረው ነገር ትቆማለች ማለት እዛ ፖይንት ላይ አትረስት ነች። So vy 0 at that point ልክ ከዛች ፖይንት መውረድ ሲጀምር ከዚህ ፖይንት ወደዚህ መውረድ ሲጀምር there is another vy አለን ማለት vy አለን። So ጥያቄ የሚጠየቀው እስከዚህ ፖይንት ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ find the horizontal distance at the point where vy is equal to 0 ሊባል ይችላል። ስለዚህ ኮንሴፕቱን መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው። ልክ እስከዚህ ያለው there is vx and vy up to this point normally vxi is constant always በዚህ vxi ወደዚህ ያለው እስከዚህ ድረስ ኮንስታንት ነው። ምክንያቱም I said before horizontal distance in the projectile motion is constant። ስለዚህ ግን ቼንጅ የሚያደርገው ወይም ቫሪ የሚያደርገው ማን ነው? vy ወይም ደግሞ the velocity in the y direction is always changing። so እሱ ስላለ at this point ግን ምንድነው ዜሮ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ተነስቶ እየሄደ እዚህ እስከሚደርስ ምን ያደርጋል? ቬሎሲቲ እየቀነሰ ነው የሚሄደው because አሁን ሲወረወር ወደ ላይ ኢነርጂው እየቀነሰ ሄድና ቬሎሲቲ ሪዲዩስ ያደርጋል። እንደገና ተመልሶ ወደ ታች ሲመጣ ደግሞ ወደ ግራውንድ እየቀረበ በሄደ ቁጥር the speed become increasing። so በዛ መንገድ ነው አንደርስታንድ ማድረግ ያለበት ሰው ማለት ነው። so in general case vxi is equals to vi cos theta ነው then vy is equals to vi sin theta ነው። so እዛ ቀደም የተጠቀምነው ፎርሙላ ወደዚህ ማምጣት ነው። ምንም አይነት አዲስ ነገር የለው። if y is positive downward the negative sign become positive sign። ልክ ዳውንዋርድ ከሆነ ኔጌቲቭ የነበረው ፖዚቲቭ ነው። ወደ ላይ ሲሄድ አክሰለሬሽን ምንድነው? ወይም ግራቪቲ ኔጌቲቭ ስለሆነ ወደ ላይ ሲመለስ ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ነው። so there are motions projectiles they are about discussion that this is that more clarity on projectile motions። እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምታዩት ክሊር የሆነ ኢንፎርሜሽን ለመስጠት ያክል ነው። ተደጋጋሚ ነገር ነው but እዚህ ጋር ግን ምንድነው እቺን ግራፍ እንደምታዩት እቺ ግራፍ ምንድነች? ላይክ ለምሳሌ ወደ ታች ሊያልፍ ይችላል ሞሽኑ። ይሄ ወደ ታች የሚያልፈው ምን ሲሆን ነው? if there is what ይሄ ፕሮጀክት የተደረገበት ከመሬት ተነስቶ ለምሳሌ ይሄኛው this point ground ከሆነ ይሄ ለምሳሌ ፍሉር ሊሆን ይችላል። ከፍሉር ላይ ከተወረወረ ይሄን ኮንሲደር ስለምናደርገው the motion of the ball or the motion of an object is what hit to the ground ወደ ግራውንድ ስለሚወድቅ ሬንጅ የምናሰላው ከዚህ ከተወረወረበት ፖይንት up to this point ነው። so we must calculate the motion or the path from this point to this point። ይሄን እንደዚህ ነገሮችን ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። so there is vertical and horizontal equation. In the horizontal equation vx is equals to v naught x no it's always it's constant always and x is equals to x naught plus v naught x naught v naught t because x naught ምንድነው? ለምሳሌ ኮኦርዲኔት ስለሆነ xy ኮኦርዲኔት ስለሆነ x የሚነሳበት ቦታ አይታወቅም። since it's coordinate it may be what 2 meter maybe 3 meter maybe minus 3 meter so እንደዛ አይነት ነገሮች ስላሉ there may be x naught but v naught x times t is always constant. so according to time ነው x ቫሪ የሚያደርገው እንጂ ቬሎሲቲ ኮንስታንት ነው ይታወቃል። and in the vy direction v naught y minus gt ይሄ ለምን ሆነ? this gravity will be what negative y since that's projected upward project ስለሆነ ኔጌቲቭ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭ ፖዚቲቭ የሚወሰነው you must consider what the direction of motion ወደ ላይ ፕሮጀክት የሚያደርግ ከሆነ gravity is always negative you must understand this one። gravity ልክ ወደ ታች የሚሄድ ከሆነ gravity ፖዚቲቭ ነው። so እሱን ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል። when you look this graph ይሄን ግራፍ ደግሞ ኮንሲደር ብታደርጉት ለምሳሌ ይሄ ሰውዬ ከዚች ወርውሮ እዚህ ጋር ነው ይሄ ቅርጫት ኳስ የምንለው ማለት ነው። ቅርጫት ኳስ አሁን ይሄ ሰውዬ ከዚህ ላይ ወርውሮ እዚህ ጋር ለማስገባት ነው። ስለዚህ ኳሷን የምትቆመው እዚህ ጋር ነው ብለን ኮንሲደር ካደረግ you must assume this height the height of the man and the height of what ይሄኛውን የቅርጫት ኳሱን የጎሉን ቁመት ካልኩሌት ማድረግ ያስፈልጋል። ምን ለማድረግ? አንደኛ ሄይቱን ካልኩሌት ለማድረግ፣ ሁለተኛ ሬንጁን ከዚህ እስከዚህ ያለውን ሬንጅ ካልኩሌት ለማድረግ ይሄንም የሰውየውን ቁመትና የጎሉን ቁመት ካልኩሌት ማድረግ ያስፈልጋል። then there is trajectory no it's obvious this trajectory can be calculated in the horizontal motion time is equals to x over v naught no
and in the vertical motion we know t minus 1 over 2 gt square no. So what is y? እንግዲህ y ታይምን ኤሊሚኔት ለማድረግ horizontal motion constant ስለሆነ x over v naught x ነው. So v naught y times t replace እናደርገው እዚህ ጋር ማለት ነው x over v naught minus g over 2 times x over v naught time ስለሆነ ስኩዌር ይሆናል. So y ማለት x times tan theta ምክንያቱም x over v naught ማለት ይሄ የyን የምናገኝበት ነው x times tan theta minus g over 2 times v naught square cos square theta times x square. why ይሄ ለምን አለ x ማለት ማነች x ማለት ማነች x times x ማለት cos theta ስለሆነ ማለት x cos theta ነች. then there is what sin theta v naught y sin theta so sin theta over cos theta ይሆናል. v in the y ማለት v naught sin theta ነው. v naught x ማለት ማነች v naught x ማለት v naught sin theta cos theta ነው. so v naught በv naught ካንሰል ይደረግና እዚህ ጋር ማን ትቀራለች tan theta so x times tan theta ይሆናል. so g there is g and times 2 over 2 አለ. what is x x square አለ x square ሆኖ ይወጣል. v naught x ማለት ደግሞ ማን ነው v naught square times cos square theta ነው. so ይችን ሬንጅ መፈለግ ይቻላል ማን ከተሰጠን ኢኒሺያል ቬሎሲቲ ከተሰጠን ቱ ዳይሜንሽናል ሳንጠቀም ማለት ነው ሳንጠቀም ሬንጁ ከተሰጠን ቴታ ከተሰጠን and initial velocity ከተሰጠን ማን መፈለግ እንችላለን yን መፈለግ ይቻላል. so yን ለምሳሌ ፈልጉ ተብሎ ያኛውን ቅድም ያየነው ፎርሙላ ምጽፍ ከሆነ ይዋረው so በዚህ ጊዜ ይሄን በደንብ ማየት ያስፈልጋል. and theta is equal to 0 የሚሆነው መቼ ነው ለምሳሌ find the vertical distance when theta is equal to 0 or when vertical velocity is 0 ከተባለ ማንን ቴታን ምን ማድረግ ነው ዜሮ ማድረግ ነው ማለት ነው ወይም ደግሞ 90 ዲግሪ ማለት ነው. ሶ ይሄንን በደንብ ማወቅ ያስፈልጋል። ሬንጅ እና ማክሲመም ሄት ምንላቸው ምን ናቸው እንግዲህ as you see here ሄት ምንላት ይቺ ማክሲመም ሄት ምንለው y ማክሲመም ሄት y የy ማክሲመም ዲስታንስ ማለት ነው. ሶ ይቺኛዋን ምናቃት መቼ ነው by 0 ሲሆን ይቺ vy v in the y direction 0 ሲሆን there is what maximum heat አንድ ፕሮጀክት ለምናረጋው ነገር ለምንተኩሰው ነገር በሙሉ ማክሲመም ሄቱን የምናገው vy 0 ሲሆን ነው ማለት ነው. when analyze projectile motion two characteristics are of special interest እነዚህ ሬንጅ እና ሄት የምንላቸው አንድ ነገር ዲዛይን ስናደርግ ስፔሻሊ ሜካኒካል ሲስተም ይሄ ፕሮጀክታይል ሞሽን ስፔሻሊ ጦርነት ላይ ለምንጠቀማቸው ነገሮች ጦር መሳሪያዎች ማለት ነው ማን ጦረኛ መሆን ሳይሆን ግን it is about technology so እሱም ቴክኖሎጂ እስከሆነ ድረስ ማንኛውም ሰው አፕሊኬሽኑን ሪል አፕሊኬሽኑን ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። መድፍ ሲተኮስ በዚህ ፕሪንሲፕል ነው የሚተኮሰው so በምን ያህል ሬንጅ መሄድ እንደሚችል አንድ ሚሳኤል ከዚህ ተተኩሶ ምን ያክል ሬንጅ ርቀት መሄድ እንደሚችል በምን ያህል ከፍታ ሄዶ ፕሮጀክት ማድረግ እንደሚችል ምናውቀው ሬንጁንና ሄቱን ስናሰላ ነው. so range is the horizontal distance of the projectile and maximum height is the height at the point when vy is there. so እንዴት ፕሩፍ እናደርጋለን እዚህ ጋር ነው የምትመጡት ልክ vy 0 ሲሆን ይሄ vy 0 በሚሆንበት ሰዓት maximum height will be what happen so v initial square plus 2gh h ማለት v final y final minus y initial ማለት ነው. so h is equals to vy initial square over 2gh ይሆናል. and when substituting this one vy ማለት vi sin theta ነው so v square sin square theta over 2g so ይሄ የሚሆነው ምንድነው የvy ዳይሬክሽን ቬሎሲቲ ካልተሰጠን ኢኒሺያል ቬሎሲቲ ቢሰጠን ኢኒሺያል ስኩዌር sin square theta over 2g ብለን መፈለግ ስለምንችል ነው sin so ሁሌም ፕሮብለም ሶልቭ ስናደርግ እነዚህ ነገሮች ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል። እነዚህ ነገሮች ማን ነው ዜሮ የሚሆነው ይሄ ነገር ሬንጁ ማክሲመም የሚሆነው መቼ ነው ሄቱ ማክሲመም የሚሆነው መቼ ነው ይሄን ነገር በደንብ ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል ወይም ደግሞ ማስተብ ያስፈልጋል ማለት ነው. so here it about the range of the projectile which is maximum horizontal distance from the starting point ነው. so r ማለት x max ማለት ኖርማሊ r ማለት ሬንጁ x ዳይሬክሽን ያለው ዲስታንስ ማክሲመም ቢሆንበት ዲዛይን ማለት ነው. that means v in the x direction times t max ወይም ደግሞ time maximum የሚሆንበት ቦታ ማለት ነው. that means when the projectile hits to what the ground or specific object እኛ
የምንፈልገውን ታርጌት እንዲመጣልን ብለን የላክነው ነገር ታርጌቱን በሚመጣበት ፖይንት ላይ ያለ ዲስታንስ that is maximum distance ወይም ሬንጅ ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። and also ይሄን ይመስላል ማለት ነው ሬንጅ። እንግዲህ ይሄን በምታይበት ጊዜ እቺን ሴል ስታዩ ምንድነው assume that when there is horizontal distance አለ። ለምሳሌ horizontal distance maximum የሚሆነው መቼ ነው? when theta is 45 ዲግሪ 45 ዲግሪ ሲሆን maximum distance ይላል። የትም ይሁን ሚሳይልም ይሁን ፈንጅም ይሁን ፈንጅ ኖርማሊ በዚህ እንትን አይደለም እንትን የሚለው ኬሚካል ነው እሱ። ሚሳይሎች ግን ሚሳይሎች የሚተኮሱት በዚህ ፎርሙላ ነው። በ45 ዲግሪ ነው ማክሲመም የሚሰሩት ማለት ነው። ምክንያቱም ረጅም ርቀት እንዲሄዱ ተደርገው ነው የሚሰሩት። then በ45 ዲግሪ ሲያንስ እዚህ ጋር የምታዩት አንግሉ ሲያንስ የዋይ ደግሞ ዋይ ማክሲመም የሚሆነው እዚህ ጋር እንደሚታየው 75 ላይ ነው። 75 ላይ ነው። ከ75 እያነሰ ሲሄድ ዋይ እየቀነሰ ይሄዳል ማለት ነው። ስለዚህ ዋይ ዲፔንድ የሚሆነው ቴታ ማክሲመም ሲሆን ዋይም አብሮ ይጨምራል ማለት ነው። but theta is when theta is in between 45 below 45 and above 45 the range will be what different. አሁን ሬንጅ ለምሳሌ 15 ዲግሪ ላይ ሬንጁ በጣም ትንሽ ነው። 7 ዲግሪ እና 15 ዲግሪ ላይ ሬንጁ ተመሳሳይ ነው። why? because they are complementary 90 ዲግሪ ስለሚሰሩ የአንዱ ኮዝ እና የአንዱ ሳይን ሲሚላር ነው። ስለዚህ ሬንጃቸው ተመሳሳይ ነው። so any corresponding or complementary angles have similar range. complementary angle ላይ ያለ ወይም ደግሞ ድምራቸው 90 ዲግሪ የሚሞሉ አንግሎች በሙሉ ሲሚላር የሆነ ምን አላቸው? ሲሚላር የሆነ ሬንጅ አላቸው ማለት ነው። ለምሳሌ 60 እና 30 ብታዩ እዚህ ጋር 60 አለ 30 አለ ሬንጃቸው እዚህ ድረስ ነው። ሲሚላር ነው ማለት ነው። so ይሄኛውን በደንብ ማወቅ ያስፈልጋል። when two angles are complementary they have what similar ranges ምን አላቸው? ተመሳሳይ የሆነ ሬንጅ አላቸው። so maximum range occur when theta is 45 degree and it is independent of what the initial velocity. independent ነው ከኢኒሺያል ቬሎሲቲ። እንግዲህ ነን ሲሜትሪክ ፕሮጀክታይል ሞሽን የምንለው አሁን ይሄን የምታዩት በሚቀጥለው ላይክ ወርክሺት ስንሰራ ምናምን ነገር ሶልቭ ፕሮብሌሞችን ሶልቭ ስናደርግ this will be clarified. so ይሄ ሰው አሁን የሆነ ህንፃ ላይ ሆኖ ነው እየወረወረ ያለው። ስለዚህ ሬንጁን የምታሰሉት from here to here ነው። ከዚህ እስከዚህ ያለው ነው ሬንጁ ማለት ነው wherever it is. then ከዚህ እስከዚህ ያለችውን ሬንጅ ታሰላችሁ በኋላ ይችኛዋ ሂት የምታረገው እዚህ ጋር ሄዳ ነው ጫፍ because ground level ማለት ነው። since ይሄኛው ከሄት ላይ ስለሆነ እየተወረወረ ያለው እዚህ ጋር ያለውን ኮንሲደር ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። so this will be ይሄንን በምንድነው የምናየው? ፎርሙላ የሆነ ፎርሙላዎችን ኮንሲደር ለማድረግ ወርክሺቶችን then at the end of the day we will do after this lecture ማለት ነው ምን እንሰራለን? ሶልቭ ፕሮብሌሞችን አብረን ሶልቭ እናደርጋለን። እነሱን ስናደርግ ሞር ክላሪፋይ ይሆናል ብዬ አስባለሁ። and at the end of the day after completing the physics lectures mostly we will do national exam questions. በሚቀጥለው ወይም ደግሞ ላይክ ወደ ማገባደጃው ስንደርስ ፊዚክስ ሌክቸሮችን ናሽናል ኤግዛም ኩዌሽኖችን እንሰራለን። ናሽናል ኤግዛም አዶፕት የሚደረገው እንዴት ነው የሚሰራው ወይም ደግሞ ላይክ ሲወጣ ፈተና ሲወጣ ናሽናል ኤግዛም እንዴት ነው የሚወጣው የሚለውን ያኔ ስፔሻሊ ለ12ኛ ክፍሎች ለምትፈተኑ ያኔ በደንብ የምናየው ይሆናል። For today, thank you very much for sharing and subscribing our channels, for liking our channels. Thank you. Goodbye. See you for the next lectures.